Welcome to Star in the Room avek Cash Hard Entertainment. Ozordi parey zot war, nou annan enn bann pli gro artis Sesel, enn bann pli gro artis lanmizer avek nou la. Extra big respe pour zwenn nou ozordi. Yes, Klaus. Big up, respe pour tou dimoun ki pe ekoute. Big up zot dekor. Epi letan ou dan lanmizik, i annan en kantite dimoun ki konn ou menm dan lanmizer. Ka dir ou'n konmans isi, ou journey in sorti lwen. Pour bann ki pa konnen, lekel Extra Big? Mwan menm, mon vre non Heavency Chen. Mon sorti Lanmizer. E mon stage name Extra Big, parey zot konnen. Mwan, mon'n konmans way back, depi lekol, konmans zwe lanmizik, tou mon bann family ki dan lanmizik, mon kapab dir. E mwan, mon'n swiv dan lepa, e atraver lanmizik apre ki mon'n kapab konmans mon karyer sante. Yeah, vreman. Savedir ou pou dir ou karyer lanmizik in konmans la dan lakominote, sipor lafanmir, e en keksoz ek Lanmizer, e annan en kantite zenn artis ki pe sorti Lanmizer an se moman la. E Extra i enn sa bann premye, sa bann ki'n sape, ou kapab dir. Yeah, yeah. Ki ou kapab dir bann pli gro struggle ki ou'n anmase pandan sa bann letan? Oh, struggle. I annan en ta struggle. Lo kote lanmizik, ler ou gete, i pa en karyer ki fasil pour zis depan lo lanmizik. Petet mwan lo mon kote, mon en pe pli sanse, mon annan studio, mon produce bann lezot artis, e mon sante i fer de konmsi. E mon pa bezwen depan zis lo sante li menm konmsi. Yeah, be struggle i real, mon kapab dir. Akoz i annan letan kot ou tonbe, i annan letan ki ou ale, i annan letan kot ou ganny bann gig, i annan letan ki napa. So, struggle i ase hard, mon kapab dir. Selman, ek determinasyon, si ou kontan ki ou pe fer, ou pa pou give up, kwa. E mon krwar se sa ki fer mon kontinyen. Apre lanmour ki mon annan pour mon bann fans, lanmour ki mon annan pour lanmizik menm, fer mwan ki mon kontinyen. Yeah. Ki moman, parey ou nonm struggle, ki moman, ki pwen ou karyer ki ou'n realize, ok, be la mon'n make it la. La mon stab, la mon ok la. Alright, pour mon dir konmsi en moman ki mon dir mon'n make it, mon pankor kapab dir ek mon lekor pour dir mon'n make it. Akoz mon annan long way pour mon ale ankor. I annan bann letan kot mon'n fer gro show ek mon lekip. I annan bann gro show ki'n succeed, e i annan osi ki mon pa'n succeed. So, ankor lo semen pe bouze. En zour, petet pli tar, nou kapab dir mon'n make it. E pour le moman, ankor pe struggle, ankor pe lager par la letan. Extra, parey ou'n dir, ou pa zis en producer, ou pa zis en artis, ou annan ou studio, ou annan tou deal. Kwa ki fer sa enportan? Konmsi kwa ki fer sa lenportans, konmsi ou annan ou studio, ki ou kapab fer dan en studio, ler ou en studio owner? Parey ler mon annan mon prop studio, i vin en lavantaz konman en dezavantaz tou li, mon kapab dir. Akoz konman en artis, mon pe produce mon prop lekor, mon bezwen, mon pe record mon lavwa mon menm, fer mon beat mon menm, mon bezwen, laplipar keksoz mon bezwen fer lo mon menm. So, i vin doub travay konmsi. Tandis ki en artis ki pa pe travay dan en studio, i al kot en producer, sa producer i fer 50, li fer 50. Ya, me mwan, mon bezwen fer tousala mon menm. Me selman an menm tan, i annan leksperyans li. Akoz mon fini abitye ek sa style travay, kot mon pli konfortab, mon pe record mon prop lekor, pe fer mon bann prop deal mon menm. So, i annan son lavantaz ek dezavantaz, wi, dwa. Extra, kwa laplipar artis Sesel, zot focus parey, zot annan zot prop studio zot osi, i annan en kantite zenn sirtou, nou war zot pe fer zot prop deal, parey nou kapab dir. War zot focus ase lo sa kote biznes, lo sa laspe biznes lanmizik. Fransman, pour dir ou, i annan ki pran li serye. Me selman pa tou. I annan artis ki zis fer, zot fer lanmizik pour en plezir personnel, konmsi. Me i annan artis osi ki focus sa lendistri konman en biznes serye, konmsi. Me mwan, en ta zenn konmsi, mwan zot pe bouze, pe pous devan, i annan en ta bann pti home studio ki pe ganny rekonnet. Bann lanmizik ki zot pe fer i ganny rekonnet lo street, lo radyo, partou. Yeah, gro big up pour zot, konnen la. E ou, sirtou, ou sorti laba kot sa bann artis, akoz tou la in konmans en fason ou en lot, zot in bezwen konmans zot deal zot menm. Ki bann fot ki ou war artis pe repete ozordi zour, sirtou bann zenn? Menm bann artis ki dekore dan lanmizik parey ou menm. Ki mistake, ki kote zot kapab konmsi fer pli byen? Fransman, pour dir, sakenn i annan son kapasite, ou kapab dir. So, nenport keksoz ki sa bann artis pe fer, swa bann producer, mon pa pou get li konman en mistake, mwan. Me mon plito get li konmsi i annan room to grow konmsi. Ou konpran? Akoz leksperyans i vin an alan li. Mwan menm, mon ler mon ti'n fek konmanse, ti annan en ta keksoz ki mon ti get konman en mistake, me i pa ti vreman en mistake, i ti zis sa process pour learn, sa travay konmsi, ou konpran? Yeah, so i annan room, tou producer, tou artis, i bezwen grow an alan. Ou pa pou vin ozordi pour demen pour fer tou keksoz byen. E ou pe dir ek letan touzour i annan room pour improvement. Yeah, menm osi kot mon'n arive la, mwan, i annan etap mon aprann. Ki sanson ki ou krwar in sanz ou karyer plis? Konmsi petet pa en hit, petet en sanson ki ou'n konmans travay lo la, ou pe have fun, ou pe cool ek bann boys parey labitid. Ki sanson ki ou kapab dir in annan en pli gro lenpak lo ou karyer? Mwan menm, mon pou dir, i annan album mon ti fer 2010. Yeah, ki ti annan sa sanson Pous Pli For. Yeah, sa se en album ki, ler mon gete, in pous mon karyer en pe pli devan. Me selman avan sa, ti annan sa premye sanson avek Mercenaire, Zis Ou Labous. Yeah, sa ki ti met mwan lo map, konmsi mon kapab dir. Sa ki ti konmans mon karyer, me selman apre sa, ler mon vin mon album 2010, sa in pous mon karyer en lot level. Ek sa parey ler ou nonm sa Pous Pli For, ti en solo tune li. Yeah. Parey sa ek Mercenaire, parey ou get Mercenaire ozordi kot in arive. Extra, ki mannyer ou reste konsistan? Parey i annan en kantite artis ki dekore dan Sesel ozordi zour, ki mannyer ou reste konsistan pandan tou sa lannen? Sa en gro kestyon, en. Mwan menm, mon pa konnen mannyer mon fer li. Mon pa konnen ki mannyer mon reste konsistan. I bezwen lanmour ki mon annan pour sa ki mon fer konmsi. E apre bann fans osi, bann fans osi i ede pour et mon konsistan. I annan letan kot mon kapab bat ek bann fans, ler mon pa pe fer okenn proze. Zot pou demann mwan, zot pou pous mwan, pou dir mwan, be, nou esper ou ek en deal la, nou esper ou en nouvo tune. Lontan pa tann ou a. E mon bann fans, apre lanmour ki mon annan pour lanmizik. Sa ki fer mon reste konsistan. Parey nou war lanmizik mannyer pe sanze konmela konstaman, i annan nouvo trend, nouvo, kisisa en deal ki ou Extra ou krwar i fer en hit song isi Sesel? Ok. En lot gro kestyon ankor. Pour fer en hit song, i annan en ta eleman ki pran. Ou bezwen gete kwa ki dimoun pe demande konmsi dan tel letan, akoz trend i sanz tou lazournen. E apre ou bezwen kapab reste dan ou lane tou an menm tan. Pa si enn pe fer dancehall, ou en reggae artist, swa ou en sega artist, ki ou bezwen al fer sa ki en lot dimoun pe fer. E selman ou bezwen gete kwa ki zot anvi. Konpran? Ya, selman ou bezwen be ou toultan, be ou. Akoz ou bann fans, zot anvi tann ou zot. Apre ou bezwen improve ou lekor tou, sak album, sak sanson ki ou fer, ou bezwen annan improvement konmsi. Ou pa pou kapab reste parey, wa. Sa ki mon krwar i fer ladiferans pour ou annan hit. E ou personnelman, Extra, ou war ou bezwen pe swiv sa bann trend de nos jours ki nou'n arive la, oubyen ou kapab kree ou prop son? Depan. Mon bezwen swiv trend, mon pou napa swa. Si sa ki pe marse, nou bezwen esey fer sa. So, mon pa pou al forse pou al fer keksoz ki pa dan ou laliny. Ou a pran keksoz parey sa bann trend, ou a pran, ou a merge li avek ou bout pour ou ki ou annan, ou orizinal pour ou. Ler ou met ansanm, i vin en deal, ou konnen. E nou pou vin en kou lo sa lendistri dan mizik Sesel mannyer in arive ozordi zour. Ki ou annan pour dir lo sa lendistri mannyer i ete ozordi Sesel? Alright. Donk sa lendistri li menm li, mwan lendistri lanmizik in bouze lot level. I ta bouze, sirtou bann zenn ki vini. Zot konnen lekel zot, bann zwer lo street konman radyo. En ta zenn, zenn i annan talan konmsi mon kapab dir. Yeah, lanmizik in bouz en lot level, e mon pe apresye ler mon war bann revolisyon la. Yeah. Eski ou war okenn deal ek sa lendistri lanmizik Sesel dan li menm? Okenn mankman, anything, akoz parey i annan en kantite pei deor, kot nou war en son Caribbean i sorti, bust dan Caribbean laba, i vin enternasyonal fasilman. Pa fasilman, sa boug ki'n travay, konn son pain ki'n pas ladan pour fer son lanmizik, me isi Sesel, ki mannyer ou war sa? Isi Sesel, ler ou gete, i pa parey, i pa mars parey. Konpran? Si ou pou gete Moris menm, ou pou get biznes Moris dan kote lanmizik avek Sesel, i annan en gran diferans. I depan lo zot popilasyon tou ki zot annan. I depan lo kantite dimoun osi ki annan, tou la i zwe en rol la. Moris i annan milyon dimoun. I fasil konmsi pour bann deal al vitman. Parey dan Caribbean osi, bann landrwa kot i annan en ta dimoun la. Sesel nou en pe pti, nou en pe difisil. E souvan i pa anpese pour ou sanson al enternasyonal. Si ou annan en good song, i annan sans pour li pase, depan lo fason ki ou promot li. Konpran? E konman nou pe koz Moris section, ou recently ou'n sorti Moris, en? Yeah, mon fek al fer en pti performans dan Rodrig. A, be mannyer ti ete? Ti vreman nice, bann dimoun normal konmsi bann i apresye nou. Ganny sans zwenn ek bann gro artis, en, ler ki mon kapab fer sa konparezon konmsi. Ok. Mon kapab konpare. Kapab konpar li dan ou prop perspektiv, yeah. Ki mannyer, kantite marse zot marse, kantite pour nou marse. Yeah, ti en leksperyans masiv konmsi. Ki advice extra ou ti pou donn en zenn artis ki pe monte ozordi zour? En zenn artis, i annan en ta advice pour donn zot. Yeah. Bann zenn artis, mwan, mon pe dir zot konmsi, si zot vreman anvi fer, swazir sa konman en karyer, si ou annan lanmour pour lanmizik, bann keksoz koumsa, ou zis pa give up, apre fer research, research byen, ankadre zot lekor, pous zot lekor, konpran? Yeah, akoz sa deal, i annan lavi dan lanmizik. So, ou bezwen konnen ki ou pe fer tou an menm tan. Tap laport, yeah. Apre, reste konsistan, kontinyen fer sa ki zot fer. Big up. Ki kalite skill ki ou extra ou ti pou ankouraz manrmay de nos jours pour aprann, apard ki lanmizik? Mwan, mon ti pou dir bann zenn konmsi annan zot ledikasyon premye. Konpran? Si an ka lanmizik pa marse pour zot, ou konnen ou annan ou ledikasyon, i fasil pour bouze konmsi dan lavi, a. Mon skill ki mwan i pli enportan pour zot annan, annan zot ledikasyon. Yeah. Extra, nou pou vin en kou lo ou la. Ki si sa en keksoz ki ou bann fans pa konnen lo ou? I annan en ta, en kantite mon bann fans pa konnen pour dir mon mizisyen tou. Mon pa zis sante, mon pa zis produce. Mon mizisyen tou, mon kapab zwe de trwa enstriman. Yeah. Apre, mon kalkile kwa ki bann pa konnen ankor lo mwan. Napa gran zafer, napa gran zafer. Tou dimoun i bezwen konnen Extra i en producer. Yeah. En artis, en bon artis tou. Extra, ki si sa ki kit ou motive ozordi, konmsi ou pou leve, ou pou dir, be, la mon kapab fer mizik, la mon kapab, konmsi anything, la mon kapab produce sa, pe en bit, en deal. Ki si sa ki kit ou motive? Mon bann fans i kit mwan motive pour mwan donn zot new music preski tou lazournen, mon kapab dir. E mon annan mon pti garson tou. Mon pti garson i kit mwan motive, akoz mon anvi en fitir normal pour li demen osi. Ler i gete, i dir, "Daddy in travay, wa." Sa i kit mwan motive, mon family i kit mwan motive, mon bann friends. An zeneral, i annan en kantite keksoz. Bondye osi, i la i fer son bout, konpran? Yeah, so, i annan en ta rezon ki kit mwan motive. Ek Sean nou'n koz en pe lo sikse taler. Ki sikse i mean pour ou? Konmsi dan ou prop parol, dan ou prop vizyon pour ou menm, mannyer ou war li sa sikse? Ok. I annan diferan laspe, mon kapab dir. Sikse pour mwan, i mete mon'n fer en konser, mon'n fer en konser, e mon'n ganny sa kantite dimoun ki mon bezwen gannyen. E sa show li menm ki nou fer, i vin en success, sa ki sikse pour mwan. Apre sa, sa lazwa ki mon met dan ou bann fans konmsi. Sa lazwa ki ou met dan ou bann fans, ler zot pe tann ou lanmizik, ler zot pe apresye. Nenport ki keksoz pour li kapab vin en sikse li. Ya, i sa lazwa ki ou met dan dimoun tou. Apre, byensir, i annan lot kote nou fer sabiye, ou konnen. Ya, ler nou fer sabiye, fer bann show, non, mon kapab dir sa en sikse osi, wa. Yeah. Eski ou Extra Big, ou pe kapab travay avek bann lakonpannyen, bann medya, sirtou kot i annan en kantite zenn involve, parey Cash Hard Entertainment? I for zenn, ou pou war zis zenn, ou vir gos, vir drwat, get kot ou le, ou pou war zis zenn. Ou pa pou war bann gran nwanr pe vin, setadir, respect pour bann gran nwanr, selman bann young creators, ki mannyer ou, eski ou war ou fasilman travay ek bann zenn? Yeah, mwan, lo mon kote, mwan, i fasil pour mwan, mon adapte ase vitman avek lanvironnman konmsi ki nou ladan. Wa. E mwan menm mon kontan travay ek bann zenn, akoz mwan menm mon osi mon ti en zenn, kot mon war mon pe travay ek dimoun ki pli elders ki mwan. Ya, be mwan osi mon santi mon bezwen donn sa loportinite sa bann zenn ki pe monte. Apre osi bann zenn i annan en lot lespri, e ler nou blend lespri ansanm, nou ganny something beautiful konmsi. E sa, kisisa ki ou rode dan en partner avan ou, ler ou pe fer lanmizik, ler ou pe kolabore, ler ou pe fer kolaborasyon ek en dimoun, kisisa ki ou rode? Ki en dimoun ki pe fer ou medya, ki pe travay lo ou bann portre, whatever, kisisa ki ou rode dan en dimoun? Ok, mwan, fransman, premyerman, mon rod en dimoun ki anbisye konmsi. En dimoun ki anbisye, en dimoun ki pa pares, en dimoun ki anvi war keksoz arive, en dimoun ki annan sa devouman konmsi pour fer sa ki pe fer. Konpran? E apre larestan i vin an alan. Yer nou fek pe get chart Paradise FM, top chart Paradise FM. E zot in fer remark, mon napa sa stats ek mwan pour konfirm la, sa bann manrmay. Selman i en deal ki remarke, i annan en kantite manrmay, kantite zenn. Dousman, dousman, ou pe war bann top name ki nou'n grandi avek, ou pe war li. Ou kapab war en pti boug anba la, ou konnen. Ou pe war for bann zenn artis. Ki ou annan pour dir lo la? Bon, mon apresye ler mon war bann zenn pe bouze konmsi. Yeah, mon kontan pour zot. E respe pour zot, gro big up. Kontinyen pouse la. Big respect, Extra. Mersi pour ouver en pti interview ek nou. Napa nanryen ki ou ti a kontan kit ek nou, album ki pe vini? Yes. An parlan lo sa, mon annan en album pe vini la, lafen di mwa avril. E parey mon bann fans i konnen pour dir 2018 ti mon dernyen album mon ti fer. E la, sa lannen la, 2026, lafen di mwa avril, stay tuned. Album pe vini la. E mon krwar zot pou kontan fann ki la.